Amigos de YouTube, bienvenidos una vez más a mi canal. Yo soy Katy, por si no me conoces. Si eres nuevo por este canal, no olvides darle like y suscribirte y activar la campanita de notificaciones. Bueno, como dice en el título de hoy, le voy a hacer una broma a mi mamá. Entonces, para que todos estén pendientes, súper bacana. O sea, ustedes van a ver eso de la que tras de cámara fueron geniales. Me gané una risa. Pero bueno, yo espero que todos vean el video y le den like, se suscriban y compartan. Así que hasta pronto. ¡Hola! ¡Suscríbete! Pues espero que me escuchen. Ante todo la protección, porque como estamos en cuarentena y me dicen que por qué salí, lo que pasa es que voy a comprar. Cuando mi mamá me dijo, ¿se acuerdan? Que ella dijo, ¿por qué no te has cambiado? ¿Se escucharon? Bueno, lo que pasa es que tengo que ir a comprar en una droguería, que queda un poquito lejos. Entonces, ahí voy y tenía que salir rápido, tenía que cambiarme rápido porque si no, me pilla. Y de paso, voy a ir a comprar lo que vamos a utilizar para la broma. Así que nos vemos en un momento. Ay, me cansé. Y eso que no llevo ni media cuadra, imagínense. Y acá ando como cachaco en playa. Se los muestro. ¡Uy, uy! Ya casi ya voy llegando. Bueno, la poca gente que hay. Casi piso una mina aquí, pata. La poca gente que hay me está mirando como bicho raro, como que está porque está con una cámara y está grabando. Y yo como, hola. Pero no, ya casi llegamos, entonces ya seguimos con lo de la broma. Mami, en serio me siento como un dolor de barriga. Me duele la barriga. Pero mija, la barriga es de eso. Acabaste de soltarte el agua y comiste. Tienes que estar quietecita, ves al baño, caga, Oye, ma. Amores, acá estoy ya en el baño donde le voy a hacer la broma a mamá. Ya voy a comenzar a organizar el inodoro. Está allá. Entonces, ya voy a llamarla a ella para que venga. Tengo miedo que no me salga bien. Dios mío. Pero mis amores, qué asco. Y los guantes, se me olvidaron los guantes. Pero miren, esto es lo que yo tengo para hacer lo del agua. Espero que salga bien. De verdad. Entonces lo voy a mezclar bien para que sea así como cuando uno tiene diarrea. Pero bueno, ya ustedes saben, síganme en esta. Va a estar muy bueno. Esperemos que mi mamá reaccione de buena manera. Imaginen que le voy a decir a mi mamá que tapone el baño así para que pueda ir más fácil. Pero en sí, para que ella pueda caer más rápido, tiene que estar aquí y poder ver que ella tapone el baño y ajá, a ver qué hace. Ya terminé de arreglar el baño. Gracias a Milo. Bueno, pues no quedó tan bonito que digamos, pero es algo. Esperemos que mi mamá venga, ya la voy a llamar ya para que venga a ver lo del baño. Ya le voy a decir, así que ustedes van a ser testigos, ¿ok? Nos vemos ahora y ya les muestro cómo queda el baño, ¿ok? Nos vemos. Lo que pasa es que yo tapé el baño. No tapas. ¿Y qué pasa? Se tapó. No se puede bajar. Julio tiene aquí una chupa. Pero Esa que yo uno le eso. hace duro así. ¿Y por qué, Katy? No sé. De verdad. ¡O sea, ya! ¡Mábreme! ¿Está brava? Mamá.
Mami, perdón. Oye, estoy hablando solo. Ya, lavar ese baño. Mami, pero eso era una broma, eso no es nada malo, es una cosa que yo le dije. Bueno, mis amores, esto ha sido todo por el video y espero que le den un like y se suscriban a mi canal y le den muchísimos likes para que no maten a Katy, porque mi mamá está de muerte lenta. Ya sabes, no olvides la de un like y suscribirte a mi canal para más contenidos. Y si quieren que no me maten, comparte este video, suscríbete por favor. Besos y abrazos para todos, los amo, mira, titubers. Bye.